bhante. Tathā bhavantu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Kaṭṭhakataṃ muttaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā tu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇaññena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito mutto santo sabbabhayena ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassantu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā katvā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya sambodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ mahārājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅgha natthi tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apatanā ākā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā yaṃ vedaṃ paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā sīlatejena aṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte pākāraṃ katvāna saddamanussāve. Sammāsambuddha pañcare mātāpitā sarīra sattupaddavā asesā vinayaṃ yantu guṇatejasā jinapañjaramajjhanti viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Cevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tijjhayapañjarapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Taṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kakuṭaṃ kittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu ekadā vīti catupañca tathā dinnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhāti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinā. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā ñātidhamma sampadaṃ tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito siridhitimatitejojayasiddhi guṇāparimitapuññāni kālassa samantarāyanivāraṇattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsa purisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejā nubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayañāṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabba byādhi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyukā tuyhaṃ hontu sadā. Samaṅgiko hotu sabbadā. Pāṇā bhūmi gaṅgā mahāsamuddā ārakkhakā devatā tumhe anurakkhantu. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanussaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ tvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakkhasaha. Santi pakkhā avañcanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sagge kate mayhaṃ mahāpajjalito pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, abhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācā padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dippaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Ārogyataparamā lābhā santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ vissāsaparamaṃ ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ซึ่งพระเจ้าพระสงฆ์อันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูสาธุจิตจานันท์ หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล ได้เจริญพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปขอโอกาสขอเวลาครูบาอาจารย์ คณะศรัทธาทุกคนทุกท่าน จะได้สุมาขอตานและโอกาสเป็นตานเป็นลำดับไป เนื่องจากสถานที่นี้เป็นสถานที่สร้างวัดวาอารามใหม่ ในวันนี้ก็ขอโอกาสเวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ยงน้ำขมิ้นสปอยเนอร์ Ahaṃ vandāmi sabbavatthutānaṃ sabbameto saṅkhamatha me bhante. Sādhu okāsa bhante ข้าแด่สัพพะเยื่องอันเป็นเครื่องของตาน สหบริวารตานทั้งหลายมวลหมู่อันตั้งนาอยู่นั้นนา วันนี้นาก็มาตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 23 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ตรงกับเดือน 9 เหนือแรม 9 ค่ำ ด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ และคณะสงฆ์ และคณะศรัทธาจุผู้จุคน คนพร้อมโดยคณะศรัทธา บ้านเหล่าเปาหมู่ที่ 3 มีแม่นวลแซ่หยี น.ส. สุทิน ศรีตระกูล พร้อมโดยลูกหลานและครอบครัวญาติพี่น้องจุผู้จุคน ต่างคนก็ได้ตั้งอกตั้งใจ อยากจะได้สร้างอารามที่พักสงฆ์ เพื่อสร้างวัดสร้างวาในนามของพระพุทธศาสนา เพื่อความเจริญรุ่งเรือง และได้หื้อชื่อว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้ได้ชื่อว่าวัดเหล่ามณฑา ก็ขอเป็นวัดวาอาราม ขอหื้อมีศรัทธาอุปถัมภ์ค้ำจู อุดหนุนจ้วยกั๋นก่อสร้างหังแป๋ง หื้อได้สำเร็จเสร็จสิ้นไป โดยบุญกุศลแห่งคณะศรัทธาตังหลาย